Masibulise siyabuya futhi singamangqosini podcast. Sihleli apha nomama uMrs Gcaba kunye nonyana. Sishiyeke mama sisathetha ngendlela ebesithetha ngayo, kodwa ke ndiyahalela ukwazi ngoba ndiyakuva indlela othetha ngayo intoba zininzi izinto ozaziyo, uyayibala futhi nento ethi unguprincipal kwesinye isikolo. Ndihalela ke ukhe ukusicacisela intoba njengelungu okanye mhlawumbi umsebenzi wasemkhulumenteni, ingabe udepartment uke wavela mhlawumbi kuwe njengomuntu mhlawumbi ohanjelwe ngumyeni? Education khange afike njengoba ngexesha mina engasakhohlwa yeniwe terminatiwe wagqibela ngalemini wayisa kwakusifile enkosibomvu uba uterminatiwe. Khangakeza zojono education mangabe umyeni wami njengoba eterminatiwe kwenzekani, umfila njani nje engasaholi or bathathe ezinye strategies zoba makabe uyahola njengoba bekukhona into ethi bongamelanga bamterminatile boma kulindwe umanki amgwebe, but bona bave bamgweba bengu education to prove that ke babe bemgwebile nyama amgwebi bamgweba kwasekuqaleni bengu education. Divile apha ngaba nge-social workers bezifika apha besithi abahloli abekho bayele difre bothula lesithwangumbe ele difre. Kutheni bengakhange mina bazothula pha kumithwangumbe ngoba uhambe umyeni abama apha ndimazi ba uya e-town and biyabe onwabile lento ufike wayenza e-town ndiyabe ndingazi ba uwenza lento e-town njengoba ndibone kusofika abantu bezothi uba kusekwenzeke lento. Kutheni mina enganicingeli education ma nami ndinenhliziyo ndingumuntu ndimyeni wami lo nomntwana wakhe ndizamhandlisha njani umntwana ndizamkhasilisha njani umntwana. Education akezanga even namhlanje njengoba bekupha bekuthandaza esikolweni pha elantukwente amakujunior ziphumile imoto ezininzi pha ko-13 khona ezevenza amapolisi zitshona bayaqala kubhonxa ziyapha kulo memo omnye lo memo nayo owe wafikelwa yilento. Kutheni mina ndikhutshelwe ngaphandle mna kanti andingolapha eSouth Africa ndikwenye indawo mna ndingumuntu wokuza umuntu ongaphandle. Kutheni thina sicinezelwa kangapha kwaCaba ngongathi kuhambe inja enganakekanga i-rapist soba sebemblame besemblackmaila ngolo hlobo? Ndibhlungu kodwa kulungile. Wena mama eyona nto ingamandla kuwe kukuba ungumsebenzi kwakwelisebe linye nelithe lona langabenanxaxheba kuwe. Bendingumsebenzi wasendiretire ndireshe kuba ndiye nabo ma andikwazi ukusebenza kakuhle co-op pha esikolweni nje as uprincipal since uprincipal ndingena-HOD ngoba kukho le case yomyeni nami endibona uba umane imstressa le nto njengoba ndivuka ndiye esikolweni ndimshiye apha. Into emama ndibebuhlungu uba nam bendikwa-education nangoku yafana ndisekwa-education ngoba ndirhola imali e-under education noba ndipenshele kodwa ndirhola imali isuka kwa-GPF. Kutheni ndinganakekanga mna nefemeli yam sikhutshelwa ngaphandle ngongathi singabantu bokuza singoba lapha eSouth Africa savota sonke? Kutheni kwenzeka ngolu hlobo? Siselapho nje babukeli bamangqosini podcast. Njengoba besitshilo thi sinaye unyana apha. Mhlambi mntwana enkosi ungakuzichaze ubungubani? Ndingusiyavuya Gcaba, ndingonyana wakho uMtuthuzela Gcaba. Njengoba nje kwenzeke esisehlo ngalamini senzeka ngayo, uziva njani wena? Ndaziva ndiphukile emoyeni yabo. Ndaziva ndiphukile emoyeni kuba ndiye ndavuka nje kuba bendilele late. Ndavuka I think ndavuka on 9 sekebethile or ndavuka exactly ngo-9 or maybe 5 to 9 kanjalo yabo. So ndivuka utata sekevulele futhi sekephuma nasegadini ngoba ndidibana naye apho uhlamba izandla and asinangxaki ndihambe ndiphume ngaphandle ndiphinde ndibuye. Ekubuyeni kwam abendinika imali yomuntu ezothenga ihaka inyama lapha. Enginikeni kwakhe imali angene endlini aphume ngegate athwele ikephusi ndimbona futhi ubufake isibhamu aphinda ubuya le kephusi sekeyijongise ngemva. Ndithi hayi bo wabuya ulinika ngoku uthi hayi kaloku andithi ndiye phambili ilanga belinitshisa ngaphambili ngosendibuye ilanga linitshisa apha ngemva. Ndithi hayi funeka uvele uzifake zibe yi-2 ngapha nangapha.
ahleke loo nto athi hayi izoba yi-4 ezinye zizoba la emacaleni ngamagama okugqibela endawathetha notata ngalamini. Emva kwa yonke ngoku yonke lento seyenzekile wena ngaphakathi emoyeni ngayo yonke into uziva njani nje? Hayi ndiziva kakubi emoyeni wami ngoba kaloku ndiyayazi intsusa yayo lento uba isuke lephi. So ndiyayazi uba ngeyingekho nje if utata wengazange acontestele i-position ye-deputy ngoba nakule nto beyicontestela futhi mos andithi uye wabadlula ngale ndlela ekwenzeke ngayo yabo. Cha ndiyabona uba mhlawumbi abantu omnye wabantu ebecontesta naye unezinye ii-connections mhlawumbi no-government mhlawumbi kanjani ngoba awukwazi uba uthi ungu-number 3 kwi-appointment letter kube khona i-ID number yakho ube wena ubungengwena number 2 ka ungengwena number 2 akekho amathuba mos uba wena ungaba ngo-deputy. If kwenzekile kwakhanseleka unumber 1 kuzothatha unumber 2 wena yiphi into ezokwenza uba ube ngu-deputy wena. So kanjani uba kuthi into esuka kurhulumente ibuye ine-ID number yakho ine-ID number yakho. So yabona shuthi laa nto kahle kahle babesebevele beyazi uba bayenzele bani kwesaa sikolo ngale ndlela endibona ngayo yabo babeyazi uba bayenzele bani. So utata waye wafuna nje ukukhompyutha naye and ke kwi-competition ufuna kube khona iwini. So wayiwini i-competition kwangona sekuvuka zonke ezi zikandala ebezikade zidormant kulo lonke ixesha kusenzeka kungekabikho lezi interviews zokuba zoba kube khona i-deputy yabo. Bekade kungekho i-dormant nje yonke le nto ithulekile. Uthe uba kuphume i-appointment letter nentoni kwangona sekuqala le nto. So ndiyayazi uba isukele esikhundleni esithile. So abantu njengoba bemane besenza le nto njengalo bemane ewathula ingqina phaa kodwa engayekho bekuyindlela yokuba kudileyo ngoba uyazi uba if kuye kwayiwa kule nyanga kuthiwe mhlawumbi akuziwa next month kuzoyiwa kuleya. If mna ndilincina ndiyanga kuzophinde kujampe enye inyanga kubekwe le kuthiwe kuzoyiwa kuleya. So besidlala i-mind games zoba bachitha ixesha kahle kahle yabo besidlala ezo mind games. Elokugqibela nje sivala apha kuManqosini podcast. Mama mhlambi lingathini lakho lokugqibela? Elokugqibela tata ndinokutsho ndithi u-education wasifeyila gqitha. Khange sithandeke kwa-education ngokungathi wanyapha kwagcaba akho mntu ufundileyo kanti baninzi abafundileyo kwalapha kwagcaba kodwa kona uThixo ukhona uyaphila uzasiphendulela kuyo yonke le ngoba apha singabandwendi lapha emhlabeni siye kuyayiwe ezulwini uzasiphendulela uThixo. Enkosi.